Petpet ta ni ei. Tuate zong vik lel ni. Hih khat hong dong ning. Laodicea, Pasian a awlmawh lo pawlpi maw. Ok. A lehlam hong gen un maw, kammal khat hong gen ningin a kilehbulh lian hong gen un maw. Tun sang, a din sang. Tun tom maw, tun tom, pawlkhat in tun niam. I khua ta zong kisai in de maw. Pawlkhat a tom, pawlkhat a niam hi in cin. Pata hi uh hang hong dawng gel. Ok. Ok. A vom. A kang maw. Cih leh, a thau. A gawng maw. A hau. A zawng maw. Ok. Maisau. Nakgol. Maipheng. Ok. Khat hong dong lai ning. Samkang. Talkol. He? Samtam maw. Ok. Itna. Ha? Muhdahna. Huatna. A dang? Itlohna. Itna i kilehbulh lian pen tampi in a muhdahna, hate, ahih kei leh muhdahna, huatna kisaina hi lo ei ve. Itna i opposite pen indifferent kici in a Mangpau in a, ka slide a pai thei dia. Yeah, Elie Wiesel in a, the opposite of love is not hate, it's indifference in a, awlmawh lohna hi zaw ei ve. Amau Judahte galpi nih lai in a, a inn pan a kikaikhia a om ciang, a mudah vetten bel voko in tua zong thuak nop zaw lai ci uh e. A hiang hong kikaikhia, hong kithat ding zong hong awlmawh lo. I nungta zong a hong awlmawh lo. I si zong a hong awlmawh lo te pen itlohna taktak hi ci ahi pan. Maw. A taktakin a ci leng hong gen siasia, hong kokote khong maw. En innsap i piak kul peuhmah lo a, a lungsim aw kitengteng hi lel ei ve. Na telsiam uh tua pen rent free a maw. Innsap piak kul peuhmah lo amau ei uh na ngaihsunsun hong phawk lua uh ve taktak a hong gen siasiate khong. Hong mudah lua i cihte khong maw, hong it lo i peuhmah lo. Amau ei ngaihsun a kha veve i mu thei lo liang ding uh. En tua pen sum a pia i peuhmah lo. Rent free a a khuak uh kinungta hi zen ei. Na kiang ua tek na len unla, innsap piak lo a kua teng na lungsim a teng na kici pak dih maw. Mi khawng maw, mawk teng saksak lo ding i lungsim ah, a sap hong piak uh lai peuhmah lo maw. Ina, itna i lehbulh lian pen awlmawh vet lohna hi ina. Hih lai-a Laodicea-te buaina zong Pasian it lo hi lo un ah, Pasian awlmawh kikeuh lo uh ahi ve. Nuamsa kisa lel, ci thei kisa lel, a pawlpi uh zong gol in ah, a pawlpi uh zong nuam mahmah hi tuak. Sum le pai-ah zong nuamsa un ah, pawlpi zong picing nuamsa, ahi hang a pawlpi a om ding Pasian pen a sungah om loin a pua om in kongkong kiu ci zen hi ve aw. Awlmawh kha lo uh. Amau mawhna pen Pasian awlmawh lohna, indifferent ahih kei leh apatheistic kici in ah, tua hih lai-a Australia mikangte dan lian nei ve. Pasian thu genpih leng, ei, nang a dingin hoih mah lel ei, hong lungdampih ing ei ci-in a ban awlmawh nawn vet lo. Hell gen leng zong la kihta tuan lo. Pasian thu langpan la hi lo, a deih la hi lo, indifferent, awlmawh lo. Laodicea-te zong tua dan. Amau a pawlpi pen khang ahih ciang, gamnuam ahih cianga, a pawlpi zong gol ahih cianga, amau nuamsa lua kisa kha, picing lua kisa kha. Ang Topa Jesu in ah pawlpi khat kiangah a pualam pan kongkong kiu ci lawmlawm hi ve aw. Pawlpi cih pen Pasian omna hi leh kilawm hi a maw le. Jesu omna hi leh kilawm hi a. Hih pawlpi ah Jesu a pua om e. A pua om in kong kiu lawmlawm. Tua ahih man, Pasian awlmawh lote thu sut ding hi hang ei. I sut cil pan, Efesa-te i sut pan ngaihsun le uh cin, a mawhna pen a sen a sen a pai toto ei ve. Efesa-te ah pen Pasian a itna uh mansuah, a itna uh mansuah khit ciang Sardis-te pawl, Pergamum-te pawl en suk le uh cin, itna mansuah, itna mansuah khit uh ciang Pasian thuthuk a doctrine uh ah hong kip nawn lo uh, hong kip nawn lo uh ciang mawhna phamawngsa nawn lo uh, mawhna hong phamawngsak nawn lo uh, Laodicea te kiang hong tun ciang Pasian a om loh, a pawlpi uh Pasian a om loh zong phawk lo, awlmawh kha nawn lo. Lung hina hina a kikhopkhop theihna uh leh a pai hi ta. Mawhna pen i zolbawl khak leh Pasian itna i mansuah leh i thu up zong kikhiamsuk in ah, mawhna zong i nuntakna phamawh kisa nawn lo, a tawptawpna bangmah Pasian vai zong phamawhsa nawn lo a, Topa i nuntakna pualam ah na om thei gige. A progression pen, mawhna progression pen maw, a luanzia en leucin a pawlpi khempeuh. Tua ahih man, hong pilvanhuai mahmah ding hi. Ina Laodicea pawlpi hi, Laodicea te pawlpi pen cialpina khong i zat ciang a ni masa kigen ngei lo. A ni masa gen leng a zing ciang ming kikhawm nawn lo, khauh luai cianga. Na sat uh le sa un, na vot uh le vot un, ci pah gemgam ahih cianga, a ni masa ding ang lem khol lo e. A zing ciang kikhawm nawn lo ding ahih ciang. Ahih hang ei bel i pawlpi le lai ciang maw, khauh le zong maikal hong kikhawm ding na hih ciang maw, vik ding hi ziau ta. Ok. Pan ni maw le. Ei, se kheu kha bo. Topa Jesu kongki uh ah a din, a kigelh man masa penpen hi ei maw. A dang teng khempeuh pen hih copy tuh khuh hi na. Next slide, please. Bang hang ka hi pai lo ei ta maw. A Lai Siangtho sung i lut ma-in ah thu khat le nih leitung vai hong gen nuam pak ing ei aw. Father of Sociology kici in ah tangpi tang, ta ngaihsutna pupipa kici in ah, Ibn Khaldun pen, political science le economy le sociology sinte in a sin kha ni uh cin ah hih pa pen. Aman bang hanga minam khat khanga bang hanga kia hiam cih laibu a gelh masa penpen ahi ve hih pa. Leitung bup minam khat peuhpeuh, Babylon te hi a, Egypt te hi zong a, Persia te, Greek te, Rome te, Nikang te, British Empire ci dan in ah minam nidang a leitung bup a na uk, uk ngei limlimte bang hang hong khang uh a kia hiam cih aman hong gelh masa penpen in ah, amah gelhna pen ah aman bang na na gen hiam cih leh, Muan nung bawlsak mai dia ka hi paisak thei kei veng aw, sorry, yeah. Okay. Minam khat peuhpeuh hong let ding hong kipat uh ciang galvai ahi zongin ah, den a pen ang kiksak un maw. Yeah. Galvai ahi zongin ah lawhcin nopna khat pen hong nei teta uh hi ci, minam khat peuhpeuh hong let ding kuan ciang. A lawhcing ding minam ahih kei mimal na muh uh leh a lawp mi en un ci e. Driven maw, lawhcing nuam. Lawhcing nuam ngiat, zanitak ko English service ah the four stove theory cih gen in ah, leitung mite in ah i lawhcin nop ngeingei leh thuk li om in, cidamna thuk, innkuan damna thuk, lawm thuk ci bangin ah, pilna thuk ci bangin om in ah, a lawhcing nuamten thuk li laka khat ta sumit teitei hi in, lawhcing phadiak nuamten li laka nih ta, gentehna dingin ah Jeff Bezos te, Elon Musk te, nasep lamah lawhcing nuam lo ciah innkuan a lawhsam maw. Amazon neipa bang innkuan a lawhsam ahih hang cidam mahmah, nasepna lawhcin mahmah, thuk khat ta mitsak uh hi ci e. Mark Zuckerberg Facebook bawlkhia pa bang lawm khat zong nei lo. Ahih hang nasepna lamah lawhcing mahmah, kizopna lam hoih lo. Zana gen in ah, khangnote kikumsak in ah, no suplawh ding hi leh koi pen suplawh nuam na lawhcin nading vua ci in ah. Ahi zong ei Khristiante pen thuk li suan kul lo, Jesu thuk khat suang khawm leng, lawhcing thei, innkuan hoih nei thei, cidam thei, pil thei, kizopna hoih nei thei hi hang ci a, leitung mi tawh Khristiante a kibat lohna zanin a gen in ah. Ahi zong a hih lai-ah Ibn Khaldun in a gen pen, mi khat peuhpeuh le minam khat peuhpeuh hong lawhcin ding uh ciang, hong kihuai liauliau in hong lawp khawm uh hi ci. Tua hong lawp khawm khit uh ciang hong lawhcing uh ahih man hong tawlnga uh. Israel-te Kanaan gam lut mah bangin tuat leu cin settle maw, hong tawlnga un, nuam hong sa uh. Tua khit cianga a thadah hong kipanin hong thadah uh ciang, nidanga lawp dan hong neih nawn lo uh ciang, khat le khat hong kituak nawn lo, social cohesion pen Aramaic pau in ah losia asabia kici in ah, losia asabia hong ci vua le. Social cohesion tangpi tangta lungtuakna om nawn lo, khat le khat hong kilem nawn lo un ah, tua ciangah khat le khat hong kilem lo uh ciang gal hong lel uh. Gal hong lel un ah amau sang a lawp zawten tua minam hong la maw. Egypt na na hat mahmah ngei, Persia ten hong la, tua Babylon ten hong la, Alexander hong khang Greek ten na hong la, tua zawh Rome ten hong la, tua zawh Latin ten la, tua zawh Nikang ten la, tua zawh tun Sente kithawi pian ta maw. Civilization pen rise and fall, khang zel, ke zel in ah. Aman hih teng na na gen. Tua lo, amah gen khat pen, leitung tangthu a minam tampi in ah taksa guallelhna pen na na tuak ngei uh hi. Ahi zongin ah tua pen in ah, taksa guallelhna pen in mi na na guallelhsak suak ngei khol lo un ah. Ahi zongah guallelh lungsim, kei bangmah hi keng, kituak thei kei ni cih lungsim hong neih lian uh ciang a guallelh uh kipan ta hi ci. A taksa uh sang zong a lungsim uh a guallelh khinte pen gualzawh loh ding a mansa hi khin ta ci maw. Lungsim a guallelh nuam het lote kizo thei lo ei ve. Kilai bang mi tawh na kilai ngei uh le maw. Tu minam ah tuktukpi hong tho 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 teitei pawlkhat om ahi ve. That pen mah ding kei buang le a tho tho ding pawlkhat maw. A tua khit ciang 1668 kim in ah Giambattista Vico kici hih pa mah in zong The New Science in ah aman amah laibu pen ah aman bang na gen hiam cih leh, minam khat peuhpeuh hong khantoh kipat ding uh ciang bang kitangsam hiam cih hong kan masa uh hi ci. Tua kitangsam pen hong zawh khit uh ciang bang man, bang zat theih ding hiam, bang manpha hiam, useful a zat theih ding na hong kan uh. Tua khit ciangin ah bangin nuam hong sasak theih ding hiam hong ci un ah. Tua khit ciang nopsakna sungah hong om un, nopsakna sungah om hithiat uh ciang a sum le paite uh hong thangzat hithiat un, luxurious life hong nungta un ah. Tua zawh ciang a van teng khawng uh hong thangzat ziahziah un, tua zawh leibat hong nei un, tua zawh minam hong kia hi ci. Israel te, US te leibat na theih nop uh leh nungkum tan ah a national debt uh pen trillion, billion hi lo, trillion dollar, trillion 36.1 hi ei. Tua hang a mi tampi takin ah, Niall Ferguson, Cambridge le khat a historian pa bangin ah The Rise and Fall of America, America a kahna le a kiatna cih laibu bang gelh khin liang ta hi ve. A gam leibat uh hi ei. Aussie te a pen 3 trillion, 1 trillion maw, Aussie debt pen ka theihkhelh kei leh. Aussie ten trillion 1 maw leibat i neih, ka theihkhelh kei leh. Billion hi zaw hia, trillion hia theih kei ing in ah. Minam khat peuhpeuh a khan hong kiat ding ciang a cil a nuamsa un, a cil a hanciam un, nuam a sak uh ciang om ziuziau un, tua in a kiat nading maw. Eite kei leh a kia lam pawl ding a i om hia, a kei leh nuamsa man lo a kia veve. Nuamsa ding panpan kia suk zel. Niall Ferguson den a ka gen pan a laibu Civilization ah hih pa bel tun zong nungta lai in ah, nitum gamte a tum dangsak. Bang hang a min pemta ding a Sen gam bel lo, bang hang a min India bel lo, bang hang a Muslim gamte bel lo, bang hang a gam tuamtuam bel lo a, Western society, Australia, America, Europe cihte bek bang hang a midangten belh taksa hiam cih aman hong gelhna ah amau hatna thu guk om hi ci-in ah, khat pen competition, lawhcing nuam ngiat maw. Lawhcing nuam ngiat in ah, zani zong ko hih lai competition dollars pek 10 piak ding cih le bel hong kigual pah ziau ahi ve. Zani ko kimawl in ah hih lai-ah tuate lakah papi ta nih nei khat zong hei hong ci. A mi bel gen kei ni in ah, a lawp pen hong pang zo lo zaw mah lai. A pa nawlpi zong hong pangin a man zo loin a tapa in a pa tanga zo. Competition, hanciam nuam. A zawh ciang science, pilna thupisak maw. A thumna dingin ah hih nitum gamte pen property rights, amau van, amau inn pen amau a hi ziau, kumpi in neih kop lo. Ahi hang Australia in tua sup lawh ta maw. Bang kum a le capital tax gain hong ki-introduce pen Australia. Tun inn na nei zong ua, na leitang sap uh pia kha ding na hi ve ua maw le, inn lei khinte. Ahi a, no a i phial zong kum khat a, ei inn i cih hang a leitang sap kipia veve ve maw. Nidang na pia lo uh e. Property rights om ahih ciangah nidang. Tun tua sup lawh ta. Tua inn lei khinten zong a thei lo i om khak leh a leitang man kum sim pia veve uh hi ei. Tul bangzah hiam hong hi ding maw? Zatui, zaha thupisak in ah, tua zawh ciang ken bawl ding, nang hong lei ding ci-in ah thupisak in ah, nasep pen citak mahmah uh, hanciam mahmah uh. Tun zong Mikangte khawng a tampi tak pen nasep citak ahi ve maw? Ahi zong aman hih laibu ah tua khempeuh pen damdam in ah nitum gam a kimansuah hi. Property rights te zong kumpi in la kik ta. Maw. I work ethic zong nidanga Mikangte pen siavuan hi ding, tua hi ding a cici teng pen tun laisim khawng thadah ta uh, nasep khawng thadah ta uh ahih cianga ki-ensak leng Kalate le kuate vive le ngen. Sente le Eastland ah Kawlpa. Ken tel lua e, ci dan maw. A ut in ut kei zong Mikangte tua dana a thadah uh leh nidang lungsim hong neih kik kei uh leh khatvei ciang zum kong mang kong teng namdang tengin a la ding e. Tua khit ciang hong khasia ding un ah hong that nuam phial ding uh lai ve ei teng. Ahi hanga lah nang hi nasep hoih na ngah nading bang boih nei na hia ci leng lah nei lo ci ding maw. Tua cianga boih neih limlim ding zong a thupitna zong gen nuam hi pah hang e. Ka cihnopna ah minam khat peuhpeuh pen lawp hanciam nuam, tua khit ciang tawlnga hithiat in ah a zung uh mangngilh ahih cianga hong om uh ciang a kiat uh hong nai mahmah ta. Laodicea-te zong na lawp ngei uh, na hanciam ngei uh. Ahi hang pawlpi hong lian ta, kha sungah zong nuamsa ta kisa un a om hithiat uh leh a Topa na mangngilh kha uh, Topa a pualam ah na na om kha maw. Laodicea pawlpi pen a hau mahmah pawlpi hi in ah, Laodicea hih dan tuu a tuam mahmah khat om ahi ve. Belam tuu. A vom hi se amau a pen. Puan dingah kibawl thei. Inn hoih mahmah, man tam mahmah. Tua galkapte puan bang na sia maw, ciuceu bek ah. Tua bek hi lo in ah amau suai hau, gold hau in ah, kum sim in ah Laodicea Judah Jew omten Jerusalem a sawma khat dana sum khiat ding pen suai tawh khia uh ahi ve. Tua pen suai kum khat a Judah ten Laodicea pan Jerusalem a khak zel pen pong 20, 20 pound ci ahih cianga, tu laitak Australia tua 20 pound pen Aussie sum bangzah man ding hiam ci a online ah ka calculate leh 2.0 million hi ding hi, kum khat a dollar Jerusalem a khak uh ci a Laodicea Judah ten. Laodicea pen gam hau mahmah. Tua bek lo in ah amau mitzatui nei maw. Laodicea pan leitungah mitzatui hong kibawlkhiat masakna pente lakah khat hi in ah, tua Phrygian powder kici pen amau hong bawlkhiat hi in ah, a mit tungah hih dan in ah a slave pen a belh uh ciang, mit cidam thei ahih man mi tampi tak pen mit ensak dinga Laodicea hawh. Gam nuam mahmah, gam hausa mahmah. AD 17 kum in ah Laodicea khua zin hong lingin a khuabup cim sia. Tua siat ciang Rom kumpipa Nero in ah na khua uh na lamkik nading uh sum kong huh dia a cih leh ut lo, ko kilamkik na ve uh nung ci in ah sang nuam lo in amau lamkik uh hi se hi ve. Hau mahmah uh ahi ve Laodicea te pen. Nuamsa. No tawh kibang lian. Hau mahmah, nuamsa. Om hithiat. Ahi hangah a tenna khua pen uh a pawlpi uh a lut kha hi ve leh. A pawlpi in a tenna khua khel lo. A Khristian ten a midangte lawh lo, a midangte in a Khristian te lawh. In amau a pawlpi uh zong hausa. A sawma khat uh zong tam hi ding hi ven. A pawlpi uh zong nuamsa in ah, amau nuamsa hithiat in Topa a pualam ah koih kha uh maw. Laodicea te pen. Tua bek lo in ah den ciang, hihte den ciang gen kikkik lo ding ka hih man hong gen hi ngei. A vot, a sa na hih leh a cih vette khawng i telsiam ding in ah, Laodicea pan in ah mel 6 a gamla ah Hierapolis ah pen hot spring om ahi ve. Hot spring pen lei pan a tui lum phul khia ziau. Phalbi ciangah a kiangah vuk om mihmiah leh zong tua lei sung pan hong phul pen lum. Ahih ciangah va kidiah leng nop lom ahi bek lo in a cithak neite khawng zong dam thei maw. A langkhat ah Kolosse ah mel 10 khawng a veilam ah pai leucin, 10 miles khawng ah Kolosse ah cold spring om maw, tui vot lei pan phulkhia. Phalbi in khua lum ta leh lei pan a phulkhia ciangah, hih dan a phulkhia ciangah lim, vot, tawldam huai. Zatna om mahmah. Ahi hang Laodicea pen khuapi mual tungah kilam ahih ciangah amau tui hih dan nei lo in ah, Kolosse pan le Hierapolis pan a tui la uh. Tua pen Laodicea tun ciang lim lo, cih takah lim lo. Tua lakah vot kilkel pen zong lum pialpual. Tua takah a lum, a lum hihih pen zong Laodicea tun ciang lum pialpual. Kua tengin coffee lum pialpual limsa? Nungak i hel ciang i ciah hak man khawng, i ciah hak nop man khawng damdam a niangtui dawn hangah a hing pipi dawn cih thu hi ven maw. I inn a dawn leng A sa mah i dawn nuam ve maw? Kei bek nungak hel ngei danin kuamah na nui kei vial vua le papi teng. Na hun lai uh ka thei ahi maw? Pawlkhat bang haipi lo tawh deih lo mai thei. Sawt tu nuam haipi mah tawh tu vingveng maw? Zingsang tho phet, tui lum mah kiduh, niang a lum mah kiduh maw? Tua hi kei vet le la ice tea. A vot vivit mah. Niangtui a lum pial pawl khong lim lopi mawte i ci a. Ice khong mah om ding, ai kei le la sa vivit mah le a nuam hi na. Laodicea te kiangah tui a tun ciang lum pial pawl ai ci a tel mahmah ding uh a Topa na, na vot uh le vot un la, na sat uh le sa un a ci hi ei maw? Tua le dena tuu mul vom pen khong ngaihsun un la, na puan uh kei kiang hong khek un puan kang tawh a cih khong. Tua teng na lungsim uah na mansuah loh ding uh i deihna tawh a nung ama gen pak hi hangin ah a Lai Siangtho sung lut ta ni ei. 14na, Laodicea khua pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, thuman le citakin teci a pang Pasian piansakte khempeuh a kipatna hi. Amen thu gen in ci-in ah. Korin laikhak na sim uh leh Pasian kamciamna khempeuh a tangtunna Amen a kicihna Topa Jesu hi ci dingin ah, hih lai-ah kei Pasian kamciamna khempeuh vantung tawhtang a neipa nungkal a i gen, vantung hauhna khempeuh tawhtang a neipa, kamciamna khempeuh a tangtunna pa no a kihausak mahmahte kong hopih hi a ci ei ve. Vantung hauhna khempeuh, Pasian kiciamna khempeuh a tangtunna Amen in ah kong hopih hi. Pasian i piansaknate khempeuh a kipatna ci-in ah, arche cih zangin ah, creation piansak aksite nate khempeuh tungah thunei, archbishop i cih ciang bishop teng tungah thunei penpa i cih dan a, tua piansakna khempeuhte tungah a thuneipa in ah no kong hopih hi, Laodicea te aw ci. Note gamtatna ka thei a, vot la vot vet lo, sa la sa vet loin na omna uh zong ka thei hi. A vot na hih kei uh leh a sa hi vet le uh cin ka ut hi ci mawk hi ve aw. Hih pen kiko zong kul lo, sim ziau leng nuam khin lel ei ve maw? Hong vut hiauhiau khin ta e. A taktakin a maw, missionary ten a gen uh ciang Muslim gam khawng pai ding, ai kei le Russia, ai kei Sen gam khawngah Khristian biakna a kideih vet lohna munte a pai leng mi pianthak ding baih zaw ci uh e. Tua hi lo Europe, Australia ci dante ah, nunga Phillip Island ah nupa inn a camp ka pai uh leh sianu tawh thugenpa pen America pan ka pawlpite un Australia missionary ang sawl hi ci mawk e man. Ei mission field a om dan maw kicih sansan a om kei. America ten ei ung vei lua in missionary ang sawl hi se ve. A mikangte kiangah Australia dante khawng, Europe dante khawng pen Pasian thu a nial la hi vet lo, a sang la hi tuan lo ahih cianga pianthaksak ding, Jesu a sansak ding, Pasian thu holimpih ding haksa citaka haksa hi ci mawk uh missionary ten. Vot la vot lo, sa la sa lo. A deih lo vet sawltak pawlte khawng pianthak ding baih mahmah maw? Ahi pepulhte pawl lem lo ei ve. Pasian thu zong uk vet ahih leh uk vet, uk lo vet ahih leh a uk lo vette pen bang hiam tuakin kihei vilvel thei e. Awlmawh khang e, sermon a nuam e, tei khang e, nipi ni le, tuni na biakpiak nuam na sa, thugen nuam na sa, sei o hang e. Maw. Khuapihte peuh tawh kimuhna ding kikhawm hi hang e. Hong vui khat tam na ci tung miaimiai, tung miaimiai. Tuate a ding pianthak ding pen a haksa zaw pek na na hi dan ahi ve. Kei ut lo, kei biakna deih lo a cite khawng maw, peuh bang hiam tuah se leuh Pasian kiang kihei vat thei zaw e. Tua lo ahi mialmualte pen la thei si, la sang la hi lo si, a sang lo ci leng la hi tuan lo in ah, amau zong buai e. A sih ding ciang bang uh a tua dante sih ding khawng tuak kha leng maw, a piangthak ka hi, a piangthak lo ka hi, amau le amau zong kimuang zo mahmah lo ahi ve. Pasian thu awlmawh lo vette bel sang leu kei sang ta ing ei ci vet thei maw? Tua hangah Topa Jesu in ah hong awlmawh lo na hi uh leh hong awlmawh kei vet un la, hong awlmawh na hi leh la hong awlmawh siang vet un, hi pepulh kei un. Lum na hi uh leh lum un la, sa na hi uh leh sa vet un la, vot na hi uh leh vot vet un a ci e. Ahi zongin note pen vot la vot vet lo, 16, sa la sa vet lo a, a laklawh in om na hih manun ka kam sung panin ka hong siakhia ding hi ci ei. I siapa kam siam lua in ah kong siakhia ding ci in ah, Mikang Lai Siangtho a sim leu cin kong lawkhia ding ci ei ve. A kammal pen lua cih kammal zang hi. Na nuntakna uh kong et ciang ka gil na sak uh teh luak suah huai a ci hi. Hong deih lo na hi uh leng deih kei vet un la, hong deih na hi uh leng deih vet un a ci e maw. Numei khawng hopih in ah i delhdelh ding uh. Ngai lo hi leng ngai lo ci ziau leng a dang kihel ding khawng maw. I telsiam hia? Ahi zong a sia lua cih kei la kisam lo ciau lian neute, khanlamte. A langkhat a bel la hopih ngam lo vet cih zong bel nawngkai in. Pasal pawlkhat zong a ngai la hi si hel ngam lo. Midang tawh kingai leh la a guk a na sa lua. Ina. Sia Zamdal la luite bang story a koih kei. Lungcim ci om ngei lo ci bang le ging dangdang. Ai a la vua hel ngam la hi tuan lo. Hong ngai na hi leh ngai ci vet in la. A numeite'n zong maw, a sang ai leh sang suk lel hen la maw. Sang lo ai leh sang lo ci lel leh kihel saksak, kihel saksak sin la tenpih tuan lo. Na pakta uh hia tua dante? Hawp piapia si maw. Mi dat si bei a, a west lam pek pan khawng kuankuan ta. I pawlpi sung west lama om kua teng om ahi a. Ningkal khat zanih bang bei a, hel den kei in. Ngai la hi lo si, la tungtung sak si, la kikhakha sak si, la tenpih tuan lo. Topa Jesu in zong ngai na hi uh leh ngai cian lel un la, ngai lo na hi uh leh la leng dang sai lel un a ci e maw. Kei zong hong ngai ding khop Khristian leitungah om na inteh, nong hih pia pul uh sang a ci ve Jesu in a. Nang nong deih kei leh zong hong bia ding om na inteh maw. Ka luak suaksak uh teh ci zen ni ve aw. Topa in i nuntakna luak suah huai hong sa tam? I pawlpi luak suah huai hong sa tam? Ngai la bang uh cia, la ngai kei zel si uh cia. Biakinn ah la ngai uh cia, na nasepna uh la ngai kei, hong phawk pek kei uh ciang ci tam? Maw le. Limtak ngaihsun leng ci zek huai veve ve. Pasian tangialin ka luak suaksak uh teng cih mawk ding pen. Vot la vot lo, sa la sa lo. Ngaihsun dih uh, khua lum mahmah ding maw. Degree 38 khawng. Middle East i lai ciang sa mahmah ding e. Degree 40 khawng hi dingin. Tua laitak ei in a mi na va leng la dingin tui lum pia pulung pia leuh. Nuam pah ve. I luak suak takpi ding ahi ve. Topa in tua kammal a zang hi ei, ka luak suaksak uh teh. Ung lo khe nuam mai ing a ci. Gen suk pah ziahziah lel leng. Laodicea te pen lokhia ahi ve. Tun Laodicea Khristian om nawn lo ahi ve. Kisik nuam lo uh ahi cianga. Paunak in bang ci a leh, taina a mang nuam lote pen a cil sangin nakpi takin sia zaw lai ding hi maw. 17, note a zawng, a mittaw, puansilh ding a nei lo, a hehpihhuai, a lungkhamhuai na hih lamtak uh thei loin, kote hau in ka ci thei uh a, bangmah kisapna ka nei kei uh hi, na ci uh hi, ci e. Maw, pawlkhat pen a hai lo mahmah un a hai lam uh zong kithei lo om ei ve. Zawng lo mahmah in a zawn lam zong kithei lo om e. Na khua mu thei het loin a mu thei kisa mahmah om e. Politics bang pen ka sei tua Professor Kham Khan Suan pen amah Hyderabad University ah, India dingah Ivy League University ah political professor bek lo a, head of department hi na, ei mite hi, Tedim kampau hi. Amah mah kiang khong i tut ciang nainganzi pen gen ngam huai ding hi lo e. Tel lo mahmah i cianga. Ai hanga khat ve kianga ka tut uh leh, ai philphel khat hong pai in, nainganzi a thei lua ta dang pau ziahziah e. A professor pa kianga tu in aman a professor pa khong hilh nuam a, a subject hilh nuam e. U Suan lungduai ka sak bilbelbel. Nui ciuciau in, hi ta kei maw, hi ta kei maw khong ci-in a, a paikhiat khit ciang bel en in a, hihte pawl hilh leng zong tel tuan lo ding uh ahi cianga, ngai hithiat leng senpi pen ci e aman. Amau leitung them nuam a sak uh pen Laodicea tena. A inn uh siam a sum tawh a bawl kik zo, a biakinn uh cim a sum tawh a bawl kik zo pen amau ci thei kisa, nuam kisa sa lo ta uh e. Topa in a na zawn dan uh, na zawn dan uh, bangmah na hih loh dan uh, na nuntakna uh cancer phek hong pia leng a si ding khong na hih leltak uh phawk lo maw? Zingsang na thawh khat uh na khe uh a lik khia thei nawn lo ding, li phiatsak leng a buai ding na hih lam uh no thei lo. Na zawn lam uh kimu lo. Inn li leng a na nei zong uh a natna hong pia leng a bei ziau ding a hih lam thei lo ci maw? Inn nih hiam thum hiam nei in ah, ka nu hong cinat ciang a saizuak inn mun dang khat pong dingah i pai pen, nu ei, neih le lam i cih bei baih si e cih phe ta om e. Mihaute kiangah pong dingah i pai pen maw? Ken hong cidamsak kei leng no sum zong zo ding kisa na hi uh hiam maw ci e Jesu in ah. Na khuamuh loh dan. Kikel pateisak kan si ni maw? Kiteisak mahmah in kimit khuamuh na no mittawpi, na gam uh pen mit zatui bawl nai zenzen hang na kha mit uh mial lua tawntung mu kei uh teh a ci e. Tomno tawh nuamsa mahmah maw? Lungkhamhuai na hih lamtak uh thei lo. Ci ngetngut. Pasian in hong hopih dingin lungkhamhuai tak ciang ci mawk le nuam kei takin ci. Ken na kiang ua tek na len un la. A lungkhamhuai pawl na hian a kici pak voi a pi na tawh. Lungkhamhuai hi ngetngut. Kote hau in ka ci thei uh a, bangmah kisapna ka nei kei uh hi, na ci uh hi. Tua bang khawng i pawlpi ah i kampau khak ding a lauhuai ding dan. Bangmah kisam nawn kei ung. Nau, zingsang sim, sun sim, nitak sim, Topa nang kong kisam hi. Nang lo tawh hih pawlpi ahi a, ka innkuan ahi a, ka mimal nuntakna zong nang lo tawh setkan khat zong, second khat zong a nungta thei ding hi kei ung maw? Nang ompihna kisam hi ung cih veuveu a kisap dan. 18na. Tua ahih manin na hauh theihna dingun kei kiang pan kham citak hong lei-in, a zumhuaipi in guaktanga na omna uh na kiselna dingun puanpak hong lei unla, khua na muh theihna dingin mit zatui hong lei un. Topa in ah a khua uh a nei a kisak teng uh ken a hoihzaw nei ing ci ve aw. Maw? No kham gawl kineihsak mahmah, kum sima Jerusalem a million 2 bang a bei ding a khak. Kham taktak a sia thei lo ding, vantung kham kei kiang pan hong lei un ci e. Hih lai-a lei cih kammal pen a Greek pau ah sum tawh lei hi loin barter, kikhek. Nidang a sum om mah ei mite na zang ngei uh hia. Nang be nei, ken maipuang nei, kikhek ni ci dan a tuak kha man na om uh hia? Tuak kha man maw, hih ngei hang maw te barter system pen. Mikangten barter system ci na maw tua pen. Ai kei leh en dal meh, inn vengten aksa meh, en zong va kholh. Amau zong aksa hong kholh. Amen mahmah maw. Inn i ciah leh namza vauvau i cianga maw. Hih khawng a bel aksa zong a duh taktak zong om nawn kei in, inn lam khawng a luxury hi maw kai ciah maw. Aksa khawng aktui khang tun i duh loh dep hang maw. Kal khat a tang khat ne kha leng i ci bang a dam hanhan ding kisai men. Apple bang tun en i nek nuam mel loh hanga inn lamah i cinat ciang pekah i nek kha kilo maw. Cina kei leng kuaman apple hong leisak lopi maw le. Cinat ciang hong vehten hong khai langlang ina a siat ding bang lau. Nute bangin bizu sungah koih lia tate lak ding lau. Ka leng la zelte uh khat nuih nading gen pak leng. Mi na hawh ciangah bangmah zong gen lo an khing teng luh pahpah e. Zingsang khat aksa sin le aksa sung ka kan siuseu le ka u in limsa lua. A nai 11 hong hi le ka innsak lamte uh khat hong leng la ding thei ciangah va sel in koi a sel i peuhmah hiam cia ka va en leh ka blanket sung uah na kikoih liuliu. Aksa sin blanket sungah sel liuliu sanggam pan zong. I leng la pan hong sawk ding ahi ciangah ci phal lo nitak lam ciang ne kik nuam. A tua dan zong kiom hi leuleu zel e a it cil vang lak zong maw. Ok. A koi a bang hileh a nau zaw lam hihna tawh neu lai a uten a puan uh hong silh phal lo zel mahmah uh tuni dong na sa ing. I silhsak ciang banga hong delh vanvan zen uh maw. Tua dan a tuang ngei na om uh a. I ute na puante uh a it dan bawi neu lai. En zong i ute puante i deih dan na kisilhsim tangtang zel leng vuak ding uh thei gegu. Ok, 18na. Tua ahih manin na hauh theihna ding uh kei kiang pan kham citak hong lei in, a zumhuaipi in guaktanga na omna un a kiselna dingun puanpak hong lei un ci e. Hia no leitung khamte a bei thei hi. Vantung kham, vantung hauhna kei kiang pan lei cih ciang sum hong pia un ci lo, kikhek ni a ci hi. No ang pia un la ken kei hauhna ang pia ning maw. Tua zawh ciang no guaktangna, no hoih lohna, na zupnate hong kei hong pia inla, ken kei puan tawh hong sel ning a ci a Jesu in a. No mit khuavak lohna teng kei hong pia unla, ken kei mit vakna hong pia ning. Kikhek ni, ken no a a hoih lo teng la ningin no kei a hoih teng la un, ken singlamteh tungah zo khin ning a ci ve Jesu in. Topa kiang i pai ciang maw, ei a hoih lo teng va tawi hanga maw, aman amah hoihna teng tawh khek hi ve aw. Topa hoih dan. Pawlkhat khat bel hoih lo i cia Topa kizuan ngam lo in, a taktakah i hoih lo semsem, i thanem semsem, i zuat semsem ding e. A thanem semsem i leh gamla tai semsem lo dingin, tuk i leh tuk veng e cin Topa va zuan leng, i hoih lohna teng aman hong la dingin amah hoihna tawh hong tuam ding maw. Gold a cih ciang suang manpha ken hong pia ning, ahih kei leh suai ken hong pia ning a cih ciang, hih lai suai siang a cih pen hong hah siang ning a cihna hi. No nitna teng ken la ningin hong hah siang ning. I simkhawm dia i pen Peter masa lian 1 a neu 7. Hih bang thuaknate in a um takpi mah na hihna uh hong kilangsak hi. A sia thei khamte nangawn a hoih taktak mah ahi hiam ci-in mite in mei tawh sin uh ahih manin kham sangin a manpha zaw note upna zong a kiptak mah ahi hiam ci-in Pasian in hong sin ding mah ahi hi. Tua bangin na thuak zo uh leh Khrih hong kilat ni ciangin phatna, minthanna le pahtawina na ngah ding uh hi. Kham pen a kisit zel mah hi a, ken zong no hong la ningin, hong sit ningin, hong siansuah ningin, a zattak mahmah ding hong bawl ning a ci e Topa Jesu in a. Kei kham no la un maw. A nihna pen leuleu ciang kei puanpak, na guaktanna uh na sel nading kei puanpak la un. Tua no puanvom, tu puanvom le kei a pak kikhek ni a cih pen Isai 61 a neu 10 simkhawm leuleu dia. Topa hangin nakpitakin ka lungdam ding a, ka Pasian hangin kipakin ka diang ding hi. Bang hang hiam cihleh zipipa puan hoih tawh kizemin, mothaknu a suang manphate tawh a kizep mah bangin, amah in hotkhiatna puan kei hong silhsakin, thumaanna puanpi tawh kei hong tuam khin hi. Hoih kei mah uh teh Laodicea-te, luaksuah huai mah uh teh. Tua ahih man hong nusia ning ci lo in a, ka luaksuaksak uh teh, ahi hang hong pai un, ken kei hoihna teng tawh hong tuam ning ci lai hi ve uh. Maw, hoih kei teh nusia ning, awlmawh nawn kei ning ci lo in a, hoih lo na hih manun hong pai un, ken ka puanpak tawh hong tuam ning a ci e. Hoih na hih uh leh hong pai kei un la, hoih lo na hih lam na kiphawk uh leh hong pai un, ka hotkhiatna puanpak tawh kei hoihna tawh hong tuam ning a ci hi. Tunin Pasian a zot kul i om ta maw? I hoih lohna teng amah pia, amah hoihna teng san a kisam i om tam? Galpi hong piang leh kumpi teng la gal matawng i den kei, gal deih mahmah uh ahih ciang, galpi hong piang leh, i ni hong tung leh, Topa hoihna puan tawh a kizem kha lo, ei hoih lohna bek a silh lai i tam kha tam, lauhuai veve ei maw? Pawlpite kiang kikhak hi. Ei dan a biakinn a kikhawm tangtangte kiang kikhak hi ei. Ban a pai lai pak leng. Ka it mite thuhilhin ka tai hi. Tua ahih manin lungsim tak tawh na mawhna panun kisik kik un. Kongkhak ah dingin kongka hong kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte kiangah lutin an ka nekhawm ding uh hi. Dena khat en kik pak leng. Hih pen a kong hoih tak en leucin a honna om lo ei ve a pualam ah. A suaipan zong a pualam pan a kongkhak honna om lo ding mah a suai ei ve. Bang hang hiam cihleh Topa Jesu in hih lai-ah kong a kiuh a maw, a honna pen a pualam ah om lo, amah aana lut lo ding, a sung pan bek a om ahi ve. Tua hang ka aw zaten nung hon uh leh ka lut ding ci. I hon nop leh amah hong lut ding hi. Inntek zang la ding hi. I hon nop kei leh a aw zaza, a Lai Siangtho kisut zaza leng zong i hon nop kei leh amah hong lut tuan lo ding, kilamdang lo ding hi hang. Amah tawh kinawk khapak, kithuah khapak, a aw zatan bek a lungkim hi a, i nuntakna amah lutsak lo i hih leh kikhelna om lo mah ding hi. Ahi hang a aw za i hih leh maw, ka kiuh za ci lo in ah, hoih ka sak mahmah pen ka aw za, kong ka kiu hi, ka aw zate ci. Pasian aw pen a tuamtuam bang pai thei e. I tuah tungtawn pan zong pai thei. Kei tulai ka lungsim a om pen devotion a ka sim ciang tua Peter-te gunkuang tungah Topa tawh a pai lai vua, tui hual hong om ei ve maw le. Bang hanga tui tung tektek a tui hual omsak ai deuh cih ngaihsunsun e. Ka phawkkhiat pen Peter-te siam penpen, a theih penpen uh, a kimuanna penpen uh pen tui tungah ngaben le gunkuang hawl hi na. No siamna penpen nangawn a kong kep kei leh a buai ding hi uh teh ci a lak nuam lua hi, hong kisam na hih lam uh a ci a lak nuam lua hi cih phawkkhia hi. Pilna kisak, citheihna kisakna mun lian mah pen na tukna mun hong hi ding hi. Na kimuan mahmahna mun pen na lawhsapna mun hong hi dingin, tua ciang Topa lo buang na cih kei leh buai ding hi ta. I thahat mahmahna mun pen i tukna mun hi nuam mahmah se. Thugen thei dinga Topan thupha hong piakte zong gen hengval lua cih khawng i buaina na hi zel e. Maw? No zong na siamna uh tuamtuam hi inteh. Pau seseuh siam khawng hi mai thei. Pau seseuh uang lua na buaina lian uh hi thei maw? Mi tawh nuamsak liailiai theih khawng na thahatna uh hi mai thei. Ahang nuamsa khial cih lian khawng maw? Thu ngaihsutsut tei mahmah, khuak cim mahmah hi mai thei hang, ngaihsunsun na hih man kingaihsun khial cih khawng. I thahatnate pen i thanemna na hi nuam mahmah. Ahang tuate pen Topan kei lo tawh na thahatna nangawn dinpih zo kei ni teh ci-a kong hong kiuhna na hi gige thei e. Tulaitak na nuntakna Topan bang kong hong kiu tam aw? Bang hong zasak tam? Kongkhak ah dingin kong ka kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte kiang lutin an ka nekhawm ding uh hi. Keimah zong gualzo in ka Pa tokhom ah ka tutkhop uh mah bangin a gualzote khempeuh zong kei tawh ka tokhom tungah hong tutkhop theihna dingun thu ka pia ding hi. Ka Pa Pasian tokhom ah ka tutkhop mah bangun kong honte zong kei tawh tukhawm ding hi a cih zen ei. A uthuai dan. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un ci-in gen hi, a hong ci hi. Khat le nih gen ning zo ni maw? I nuntakna hong bei ding ciang i kammal zak ding khat le nih khawng bek hong hi pian ding ahi a. Kongkhak ah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte kiangah lutin an ka nekhawm ding uh hi, a cih khawng kiza hiauhiau mai thei a. Lungdam ei Topa, nang ka hih pia pulh thei. Na luak hong suaksak mi ka hih lam zong thei. Ahi zongah nang kong hong kiu teitei, hih zan hong hehpih lungdam ei, na hoihna hong pia nuam ci-a kong hon ning ei, hong lut o, a ci mi kihi thei. A hon nuam lo i hih leh a lipkhap huai mahmah Lai Siangtho Mangmuhna sung mah simkhawm ni maw, hehpihna tawh. Mangmuhna 22 a neu 10. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, hih laibu sungah kigelh thute a tun ding hong nai ta ahih manin imcip kei in. A gilo mite gilo lailai henla, a kihhuai gamtatte kihhuai gamtat lailai henla, a hoih gamtatte hoih gamtat lailai henla, a siangtho mite a siangtho mi mah hi lailai ta hen, hong ci hi. Kong kong kiu hi, nong hon le kong lut ding a cih pawl a pang ding maw? Ahih kei leh kihhuai na hih man kihhuai lo, kihhuai suaksuak aw leh kikhen suak vet ni, hell a pai aw leh a cihte hi ding. Mangmuhna tuak hi. A aw pen tuam mahmah hi. Aw nam nih za teitei ding hi hang, i nuntakna bei ding ciang. Hong deih lo na hih leh, vot la vot nuam lo, sa la sa nuam lo na hih leh, tua ci suaksuak aw cih pawl om ding hang a. Aw, kei mi kihhuaipa, mi kihhuainu lawmlawm hong it na hih leh, hong lut inla, nangmah hoihna tawh hong tuam in a cite hong kibang het lo ding hi maw? Pasian hong cialna thu nih. Khatna, Topa Jesu na honpa le na Topa takpi na neih nai kei leh na nuntakna kong hon in. Pawlkhat in ka honpa bekin nei ing, ka to hi lo ci-in ah hi thei lo ei ve. Sianu in ah kei kham bek tawh kiteng, khual tawh kiteng lo ci mawk lei thei lo ei ve. Topa Jesu pen honpa hihna pen singlamteh tungah hong si a thawhkikna hi a, Topa hihna pen amah pianzia ngiat e. Leitung teng a bawl ahih ciang amah i neih leh to i hi, a hihna pen neih teitei kul e. Ahi hang amah tawh kipawl kha hi a, an Judah sia ka zoh dan a an ne khawm kha, na lamdang mu khawm kha cih ciangtan bek hong lungkim kei un la, hehpihna tawh. Hih lai-ah amah tawh kithuah kha, Judah sia ka, Judah Iskariot en dih uh, 70 ten dawi a hawlkhiat, amah zong pai ve. Dawimangpa vantung panin ki-ai mu ing a ci, amah zong pai. Na lamdang bawl a amah zong pa. Ahi hang tung lo ei ve, amah tung lo. Bang hang? A pualam tan a Topa tawh kithuah, a sung a nei lo ahih cianga na nuntakna Topa hong lut ta hiam? Kha Siangtho hong lawn pak na tan thei. Worship nopsak na tan thei, biakpiak nopsak na tan thei, kikhop nopsak na tan thei. Tuk zong tuk phial mah ni teh hang, na sungah a ten kei leh a tua vang teng tawh beikhawm ziau ding e. Judah sia ka zo ei ve, amah dinmun tua ei ve. A pualam tan a Topa nei, a sungah Topa teng lo. Tua mana them haksat a tun ciang tai daldal e. A tawpna kigui awk lai maw? Topa i nuntakna i nei takpi hia? A kicialpi pah mai le lang e. Maikal cialpi nei ding i cianga pawlpite kiang kikhak hi mawk ai cia maw? Pawlkhat in bel a piangthak vive, tua kitua ci gen khum ci khan hi. I om, a piangthak lo i om khak zenzen le ka cihna hi e. Khutcin vom cia khawng i cian lai khak leh. Nei takpi lo, a pualam teng bek a nei. I sungah nei lo i om tam? Topa i sungah nei lo. Sungah vom lo maw? Om theih luat hi ve aw tua pen. Them haksa leh tiu ci suk. Them nuam leh kuaman hopih zo lo. Sungah Topa teng lo. Nihna, na neih khit leh na nuntakna uksak in. Man na nuntakna a hoih pen ding nang sangin thei zaw hi. Maw? Topa nei kici napi in ki-uksak loh theih mawk hi ve aw. Ei pen Pasian sang pil kisak zawk khak theih. En gel siam kisak khak theih. Ang Topa hong uk in. Nang kei sang thei zaw teh, nang a tawp dong mu khin teh, lampi man ah kei hong khai in maw? Na neih khit leh na nuntakna amah uksak in. Topa pen na mawtaw a tuang hia? Kua teng Topa Jesu na mawtaw sungah nei? Khut tung lik vo, hehpihna tawh. Ok. Amah koi a tu? A nungah van koihna maw? Ai kei leh i zite tutna a sai ding a. Es, ci kha zezen maw? Kei bel kong pai ciang sianun hong hawl ding ve, ka ciah ciang sianun hawl ding, bang hang? India lamah a buten hawl ngei lo. MP te khawng, MLA te khawng mawtaw hawl ngei lo pi. Driver lau e maw, tu hi thian maw? Zong tua dan hi, zilel hi lo kai maw? Topa Jesu maw, i mawtaw a tuang ahih leh, i nuntakna mawtaw a tuang ahih leh, a driver ding ahi aw. A nung khawng a tu ding leh a pang khawng a tu ding hi lo. A kisap ciang awlsak oh, hat tai oh, veilam a kui oh, hong ci ding hi lo Jesu pen. Aman a uh leh hatsak ding, a uh leh awlsak ding, a uh leh veitak phiu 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 ciang kuihpih ding e aman. Tua teng ei, Topa nang nung makaihna na ah nang tawh hi peuh leh lungdam. Maw? Mualtung ahi a, zang ahi zongin Topa lungdam. Kalsuan simin nang tawh i hih nak leh nang hawl o Topa a ci ding e. Ei pawlkhat Jesu nei kici napi in, ei a driver a pang nuam maw? Jesu khawng sai nuam e. Them tuak zel, bang hang tuaksak na? Bang hang tua ci na? Ci phei nuam. No. Amah nung makaihna na tai ding maw? Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa Jesu a nei nai lo na om uh leh na nuntak nawn nei unla, kong hon unla. He's knocking, open the door. Khangnote pawlkhat, I know you guys are not born again, some of you. But why do you feel unease when you don't come to church? When you go for party with your friends, why do you feel unease inside you? Why is your conscience bothering you? That's because God is knocking at the door of your heart. Just open it. Let Him come in. He'll transform your life. Na lawmte uh tawh, na naseppihte uh tawh na gual na puh ciang bang hang nuamsa khin thei lo? Pawlpi mi kuamah hong muh lohna mun pawlkhat ah na na hih uh ciang bang hang nuamsa khin thei lo? Bang hang lungnuam taka thu um lote dan a na ut ut hih lel thei lo? Kong a kiu khat om ahih cianga hon ngam lel, uksak ngam lel leng aman i nuntakna khel zo lua maw? Charles Simeon, Cambridge a pastor pa kammal hoih ka sa mahmah hi, tua zo ni in ah. I vekin i simkhawm dia khangno khempeuh, please. One, two, three. A nominal Christian is content with proving the way of salvation by a crucified Redeemer, but the true Christian loves it, delights in it, glories in it, and shudders at the very thought of glorifying in anything else. Let all your joys flow from the contemplation of His cross. Khristian milmialten, Khristian ngeina ahi lelten bel Jesu honpa hi cih ciang a lungkim mahmah uh hi. Ahi hang Pasian nei taktakten pen, aw, Jesu kei tang hong si. Lungdam mah sing, kei thilthel tang hong si. Singlamteh pen ngai ngaungau hi ci. Maw. Ka honpa hi lungdam cih tawh kei lawmlawm hong it cih ngaungau zawh detna pen kum 10, 20, 30 khit ciang nangawn a cih ngaungau laina pen kibang lo ei ve. A nei taktak le taktak lo kikhiatna tua ei ve. A nei taktakte nuam mah sing, lungdam mah sing, singlamteh kei tanga Jesu in ka hoih lohna teng pua ci. Zu na dawn loh man, khamtheih na suk loh man, ang na kawm loh man, hoih a kisa pian nuam lei na ngai aw. Henry Martyn, India le Persia missionary ang pai kum 32 bek a si, pau thum a Lai Siangtho a let man. Urdu pau, Sanskrit pau, Persian pau a Thuciam Lui, Thuciam Thak a bawl man kum 32 a si, missionary a pai. Cambridge a tinchia sangsia laipil mahmah khangno cik a missionary a kuan. A biography tukal a tangthu ka sim leh ka lungsim hong khoih kha mahmah pen, leitungah ka gal lian penpen kei hing ci vio. Ka lungsim mahmah, ka lungtang mahmah kihhuai lua, kiphasak lua. Min them ung ci le zong nasa pahpah kithupisak lua ing. Topa hong maisak in, missionary ka hih hang na singlamteh sim loh ka suan ding om kei ci. A sih mah gelh ngeungau hi vio. Zu kham kei mah niteh, angkawm kei mah niteh, na simmawh pawlkhat innkuan dan nei kei mah niteh hang na lungtang a siang hia? A siang kei le Jesu kisam na hi ve, tua tawh vantung pai thei lo ding na hi ve. Vantung pai dingte khut a siang mi, Topa mual siangtho kuaten zuan thei ding ahi a late, a khut a siang, a mit a siang, a lungsiang, a lungtang a siangte kuamah tua kiom lo hi ve. Tua hanga Jesu hoihna kisam tek hi ve. Tua hanga Jesu hoihna kisam tek hi hang. Topa na singlamteh ah nang kei hoih lohna teng la inla, ken nang hoihna teng la ning. Ei nget kul lo zaw man ung sawl liang hi ve aw, i Pasian a hoih dan. No hoih lohna teng pia la, kei puanpak silh un ci e maw? Silh zen leng aman i nuntakna khek zo mahmah hi. A kikheksak tek, a silh takpi tek dingin a Topa na kuamah tek thupha hong pia henla. Nei ni amah ki-uksak ni. Nung Friday ni, ni nga ni inah siate thungen ka pai uh a, Melbourne le Australia bup a dingin a tuma kum 50 sunga pastor teng laka lawhcing pen a kigen, Anglican te, Catholic te, Baptist te, AZ te, Hillsong te, Planet Shakers ten a zahtak mi khempeuh in thugen dinga sap Peter Adams tawh thu ngen khawm e. Tu thop bang bel ka cimul bang tho dek. Thunget tawh kisai amah expertise hi. Amah pen thungen laibu gelh le thungen siamah zong minthang hi. Pasian a dinga zi nei lo dinga kipiakhia. Kum 80 val ta. Tun thugen zo nawn lo. Ang nidang bel a zin ziahziah. Tua le pa kum 40 val ci taktak a pawlpi a kem hi. Sia nasep sung bang haksa na sa pen a ka cih leh, Kum 40 pastor ka sem in ah, kei zi le ta nei lo ka hih man, hong kisapna khempeuh ah zong ka tai manin, mi zong ka itin, ahi zongin ah thu zong ka genin, lai zong pil, thunget zong hate mah, Ridley College zong principal a sem lui hi. Kum 40 ka sep sungin ka pawlpi mite kum mi 50 valin, ken Pasian um nawn lo, Pastor, I'm sorry, pawlpi ang kikhawm nawn kei ning hong ci uh hi ci. Pasian um nawn keng ci. Khatpa kiang bang hanga um nawn lo na hia ka cih leh, ka kisap khat omin Pasian kiang ka nget leh hong pia lo ci. Aman zong, ken zong ka dawng ding dan ka thei pak ken, ka lungsim a thu ka hong gen a lamdang mahmah pen, mi tawh ka kiho ciang Pasian in ah tua gen hang a buaina taktak tua hi, tua vai genpih in ci hong gen zel hi ci aman. Peter Adams in ah Anglican Evangelical hi amah. Man tuapa kiangah, nang Pasian uk sawm maw, a kei amah ki-uksak sawm? Nang Pasian maw, amah Pasian ka ci. Aman tua ka cih leh hong khuk din in ah, kei Pasian a uk sawmsawm ka hih man ka uk zawh loh man a paikhiat sawm hing. Ka thunget peuhpeuh hong pia ding bekin ka deih hi in ah, amah hong deih bangin om dingin ka ut kei hi ci a maw. Pasian i nuak, pawlpi i nuak khawng ei Pasian hih sawm i tam? Amah ki-uksak lo en Pasian uk sawm kha i tam? Jesu i lungtang a omsak leng, amah uksak leng maw, aman ei sang, ei a ding a hoih zaw pekpek thei ahih manin, tua lenkip zo ding Topan mimal kim thupha hong pia hen. I vekin i ding dia thu ngen ni maw.